Mae'r gorllewin canol yn enwog am fwydydd sydd â spices diddorol yn nhw. A dyn ni'n mynd i ddefnyddio rhai o heini heddiw i wneud Koftas. Mae Koftas yn defnyddio cig oen Cymraeg gen i fan hyn, 500 gram. Ac hefo fo, dyn ni'n mynd i defnyddio past curry, ac eto dwi'n defnyddio rhywbeth sydd wedi cyfeirio at nhw o'r blaen. Y potiau bach yma sy'n dod gyda digon o bas nhw ar gyfer beth ydych chi'n coginio. Felly ydych chi'n gwastraffu cymaint ohonyn nhw. Ac wedyn, dyn ni hefyd yn mynd i ddefnyddio heddiw past rosa harissa yma i chi gael gweld sut mae hwnnw'n cael ei ddefnyddio i roi blas i'r y bwyd yn gyfan gwbl. Mae hain y math beth allwch chi wneud ar gyfer pryd cyflym neu pryd ysgafn, ac hefyd falle yn rhan o bryd mwy swmpus, felly gyda chynhwysion eraill a bwydydd eraill. Gyda'r Koftas, dyn ni'n mynd i wneud bara gwastad, a dyn ni'n mynd i gychwyn efo'r bara gwastad achos mae angen iddo fo gael amser i ymlacio cyn bod chi yna cychwyn i goginio fo. Yn y bowlen mae gen i 250 gram o blawd codi, ac iddo fo dwi'n mynd i ychwanegu llwy de o bwdwr codi a llwy de o halen môr. A halen môr yw hwn, bod e mewn sach fach hyfryd o'n i wedi gael pan o'n i yn De Affrica, ac oedd halen yn y amser ni. Dwi wedi gadw yn awr ac mynd defnyddio fo ar gyfer halen môr. Wedi cymysgu hynna gyda'i gilydd, ychwanegu wedyn drwy 250 gram neu ml o llaeth y llad dwi'n defnyddio, yr iogwrt groegaidd yma, a mae hwnna yn mynd i fynd fewn i'r cymysgedd, yn cael ei gymysgu yn dda. Ar ôl i chi gymysgu, mae'n rhaid i'r cymysgedd i gyd, a'r toes gael nhw hanner awr i aros iddo fo ymlacio ac i'r gluten weithio cyn bod chi yn pobi hain. Mae hain yn cael ei pobi mewn ar blanc neu mewn padell. Mae'r cymysgedd yn cychwyn dod at ei gilydd. Gallwch chi ddefnyddio llaw gwrau weithiau, well y llwy. Llaw i gymysgu gyd gyda'i gilydd. Does eitha meddal. Mae'n eitha hawdd i'w weithio. Does dim berym yn hwn o gwbl, ond mae'n gymysgedd eitha ysgafn ac mae'n dda ar gyfer i weini gyda bwydydd fel yr Koftas neu unrhyw fwydydd arall sydd yn dod o'r gwledydd Ewropeaidd, ac bellach na hynny hefyd, wrth gwrs, fel o'n i'n dweud. Ond dyna ni, mae hwnna'n barod nawr. Mae'r toes yna wedi ddod at ei gilydd. Y gyd dwi'n mynd i wneud nawr, beth wedi cael y cymysgedd oddi ar y mysedd, i roi plat ar ei wyneb. Ni'n gadael hwnna am ryw hanner awr, a mae hwnna'n rhoi cyfle i wneud y Koftas. Ar gyfer y Koftas, dyn ni'n mynd i ddefnyddio, fel o'n i'n dweud, hanner pwys 250 gram o frywgig cigaidion. Mae'n werth cael cigaidion o safon da ar gyfer hwn, cigaidion o Gymru yw hwn, wrth gwrs, a chydig bach, mae'n bwysig i gael chydig bach o fraster yno fo hefyd i gael y blas. I hwn, dwi'n mynd i ychwanegu 2 lwy fwrdd o saws mango neu catwad mango. Dwi'n defnyddio llwy bwdin achos tydi llwy bwrdd ddim yn ffitio fewn i'r jar, ond
y mango, a wedyn iddo fo 2 tair llond llwy bwrdd o'r past curry, so felly 2 tub bach o past curry sydd yn handi iawn. Os da chi ddim eisiau gwneud eich past curry hunan, neu ddim eisiau agor jar ar gyfer wneud y cymysgedd yma. Wrth gwrs, chi'n meddwl am curry fel rhywbeth sy'n dod o'r India pell, ond wrth gwrs mae dylanwad gwahanol wledydd yn cael ei weld ar y setiau nifer o wledydd. Felly, byddwch chi'n gweld hwn y math yma o fwydydd yn yr dwyrain canol ac hefyd mewn ardaloedd o y med felly. Ac mae eisiau ychwanegu ychydig bach o halen, dim gormod, a phupur. A wedyn, dyn ni'n mynd i ddefnyddio garlleg ac sinsir. Dwi'n mynd trwy lot o sinsir. Os ydych chi'n prynu sinsir fel hyn, newch yn siŵr bod chi'n prynu sinsir sy'n mewn gormod o'r nobiau bach yma ar yr ochr, achos gwastraff ydyn nhw mewn ffordd. Os ydych chi yn mynd i ddefnyddio fo i gyd ar un pryd, gallwch chi doriau fyny a roio yn yr rhewgell, ac mae'n para yn yr rhewgell am amser. Wedyn defnyddio'r microplane wedyn, dwi wedi plicio hwn nawr, ac wedi cadw un pen heb ei blicio i fi gael gafel yno fo, a gratio tuall maint bawd o sinsir. Mae sinsir ffres yn rhoi blas arbennig o dda i nifer o resetiau sawrus. Ffordd iawn i'w gratio. Ac wedyn, rhywun fath gyda garlleg, 2 ewin o arlleg, a atgoffa chi ffordd orau i gael yr croen i ffwrdd o'r garlleg i'w rhoi tap bach gyda cyllell gwastad, ac wedyn chi blicio fo lot yn gyflymach. Dyma hwnna'n cael ei gratio fewn hefyd. Caelwch chi'n pen, byddwch chi'n gallu gafel yno fo a'i gratio fo fewn i'r cymysgedd. Dod yn digon rhydd eto i'n blicio. Nawr fan iawn. Gratio hwnna i fewn. Eto mae'n werth prynu garlleg o safon da, a pen da iddo fo, a digon o'r cloves. Roedd eitha tew. Dyma i gyd, chi moyn. Allwch chi'n gwneud hein ymlaen llaw hefyd, ac nillai i cadw nhw heb eu coginio yn yr oergell, ac wedyn eu coginio nhw pan fyddwch chi'n barod am eu tam nhw. Nawr, mae eisiau cymysgedd hwn yn dda, achos mae'n lot o gymysgedd yma hyn i'w wneud gyda'i gilydd. Unwaith mae e wedi cael ei gymysgu yn dda, chi'n siapio fo i beli bach hirgrwn a wneud tua 12 ohonyn nhw. Neu allwch chi'n gwneud rai llai, dibynnu ar sut ydych chi'n mynd i wewni nhw. Gnewch yn siŵr bod y cymysgedd wedi wneud yn dda. Os ydych chi'n hoff iawn o cig oen, allwch chi ddefnyddio cigaidion, neu allwch chi ddefnyddio porc, a allwch chi arbrofi wedyn
gyda'r blased da chi'n rhoi i weini gyda nhw neu ynddyn nhw. So dyna'r cymysgedd nawr yn barod. Ac wedyn, dwi'n ffeindio, os da chi'n defnyddio dwylo damp i siapio nhw wedyn i tua 12 pelen fach hirgrwn. Ac unwaith byddai wedi gwneud hynna i gyd, byddai'n dangos i chi sut i'w coginio nhw. Koftas nawr yn barod i'w coginio. Fi wedi gwneud dwsin ohonyn nhw nawr y siap yma. Llwch chi'n gwneud rai llai, wrth gwrs, ydych chi eisiau gwneud rhywbeth o buffet. Ac mae gen i badell yn barod yma'n hyn. Dwi wedi cnesu hi fyny fel bod hi yn boeth yn barod. Ac mae'r popty neu'r ffwrn ymlaen gen i ar 180 Celsius fan, 200 Celsius fel arall neu 96. Ac mae'r Koftas nawr yn mynd i cael ei brownio gyda yn y badell. Dwi'n dechrau gormod yn y badell ar un tro. Swn i roi hanner o gyntaf. Mae'n wedi rhoi'r gwres lawr y chydig nawr. Dwi'n mynd brownio ar ochr. Dwi'n rhoi haenen deunydd o olew yna i helpu nhw brownio. Ac fel yn dweud, mae eisiau bod yn eitha gofalus efo nhw ar hyn o bryd, achos mae nhw yn eitha cynnar ac mae'n dueddol i ffwrdd i fyny, ond dwi'n mod i gael yr arwyneb yn brown sy'n ei wneud ar hyn o bryd. Felly, dwi'n gael gwres uchel arnyn nhw. Ar y plygad ar y gwres, bod o'r ddim rhy boeth, yn dylen nhw fod yn ffrio'n syth pan o'n nhw ddim. Ti ddim angen rhaid lot o sain gyda nhw, achos wrth gwrs mae na fraster yn y sydd i hunan, a fel ydych chi'n gweld, os yw'r badell yn boeth, yn cychwyn brownio yn eitha cyflym. Unwaith maen nhw wedi brownio holl ffordd o amgylch, troi'ch nhw'n ofalus, ti'n mwyn codi nhw wedyn a'i rhoi nhw ar y hambwr a'i coginio nhw yn y popty am tua 10 i 15 munud, gan wneud yn siŵr bod nhw wedi coginio y holl ffordd o amgylch. Allwch chi wneud rhai cylch gwastad round hefyd, a beth o'n un efo rhaid wneud, yn lle rhai siap hirgrwn. Felly nhw'n i gorffen coginio hain, ac wedyn unwaith mae'r taith wedi brownio hefyd, byddai'n rhoi hain yn syth yn y ffwrn. Mae'r toes yn barod nawr, mae wedi bod yn sefyll yn ddistaw yn y gornel am ryw hanner awr, a dwi'n tyluno fo ar ychydig o flawd i gael o'n eitha llyfn, ac wedyn i dorio yn 6 darn. Allwch chi bwyson os ydych chi eisiau gwneud 6 darn yn gyfartal iawn. Dwi'n ei dorio mewn 6 efo torwr ar gyfer toes bara. Ac wedyn chydig bach mwy o flawd. Mae'n eitha damp, felly bydd rhaid chydig bach o wneud yn siŵr bod y blawd o dan o, neu bydd o'n cydied i'r arwyneb. Ac wedyn i siapio fo yn ddarnau tua 20 cm ar ei traws. Wrth gwrs gyda pob peth sydd â blawd yno fo, sydd â gluten, bydd o eisiau mynd i'w siap. Chi'n troi a droi. Chi'n mwy tueddol o gael cylch os ydych chi yn troi y toes fel ydych chi'n rholio allan. Dwi'n dueddol o wneud pob un ohonyn nhw gyntaf yn siapiau ac wedyn i coginio nhw. Allwch chi ddefnyddio nhw'n syth neu coginio nhw ac wedyn i'r rhewi nhw hefyd. Dwi'n ffeindio bod nhw'n handi wedi rhewi
ar gyfer bwriad. So allwch chi wneud dwywaith gymaint o'r maen tyn os chi moyn ar y pryd, achos mae'n dipyn o dasg i ganol i'r rhorio allan a cael y gwres ar y badell ac yn y blaen. So falle byddwch chi well gyda chi wneud mwy ar yr un pryd. Unwaith chi wedi cael siap eitha crwn arno fo, sy'n rhaid yn fod yn berffaith. Rustic, felly yw'r gorau am yr ein wneud. Ac unwaith mae hynna i gyd wedi cael ei siapio, byddai'n rhoi chydig bach o olew ar yr arwyneb ac wedyn cnehesu'r padell eto. Nid yn siŵr bod y padell yn boeth neu planc allwch chi ddefnyddio hefyd. Cael hwn yn boeth a wedyn coginio y bara gwastad am ryw 2 munud ar pob ochr. Unwaith fyddai wedi paratoi ar 6 ohonyn nhw nawr, byddai'n dangos i chi sut i'w coginio nhw. Mae'r badell wedi cnesu a ddylai fod yn gynnes i'ch llaw chi pan ydych chi yn agos i'r arwyneb yma, ac wedyn troi lawr fel bod hi'n cadw'n gynnes ond dim yn rhy boeth. Wedyn dwi wedi uro un o'r bara gwastad yn barod ar gyfer a rhoi'r darn sydd wedi uro ar y wyneb. Pidwch â'r poeni os nhw'n colli i siap, allwch chi siapio nhw yn y badell. A wedyn trafod yr ochr yna yn coginio, chi'n uro pen arall hefyd, a ddylech chi weld yn barod fel mae swigod yn cychwyn codi ar y bara. Mae eisiau chi gael rhyw fath o palet, cyller palet ar gyfer i troi nhw. Mae'n bwysig bod y badell yn digon poeth i chi gael gweld y swigod yma yn codi yn eitha cyflym. A fe welwch chi bod nhw'n cychwyn coginio yn barod. Y peth arall dwi yn defnyddio hefyd, os ydych chi eisiau gweiddi nhw'n syth, allwch chi rhoi llun glan, llun sy'ch chi llestri glan ar blat a wedyn rhoi neu pocedi yno fo a wedyn rhoi hain yn y pocedi i gadw'n gynnes tra fyddwch chi yn paratoi gweddill y bara gwastad. Felly mae eisiau troi'n drosodd. A mae hyn yn neis ac yn ysgafn a gallwch chi weini nhw'n fflat fel mae nhw'n nawr, neu allwch chi torri nhw yn ddarnau, segmentau i roi ar y bwrdd gyda yr Koftas, a byddai'n dangos ar y diwedd hefyd beth arall allwch chi weini gyda'r bara gwastad yma. So unwaith mae'r bara gwastad yn rhyw 2-3 munud ar pob ochr yn ddigon. Pydwch a gadael y gwres fynd rhy boeth neu rhy isel. Mae'n mater o chwarae o gwmpas ychydig gyda'r gwres falle. Mae'n bwysig hefyd bod gennych chi badell eitha trwchus, bod nhw'n badell a gwylod tenau iddi mwyn i'r bara gael coginio yn y canol hefyd. Felly unwaith mae hynna'n barod, yn edrych yn dda, bron yn barod, tyfu hwnna yn gorffen coginio. Dwi'n mynd i roi olew ar yr un nesaf, yn barod i gymryd i'r lle. Os ydych chi wedi teithio lawr draw i gwledydd Twrci a Gwlad Groeg, welwch chi rhai o'r gwragedd yn coginio hain ar blanc, ar dan agored. A dyna'r ochr arall wedi coginio hefyd. No. Mae hwnna'n gallu mynd nawr fewn i'r bag bach mae dwi wedi wneud ar gyfer cadw nhw'n gynnes. Mae'r bara gwastad yn barod nawr, a fel gwelwch chi, maen nhw wedi codi yn eitha da, ac maen nhw'n feddal. Mae hynna mynd i gael ei rhewi, ac ar y plat dwi wedi rhoi 100 o'r Koftas ac 2 bara wastad, ac wedyn allwch chi weini nhw bod gwahanol bethau yn yr site gewch chi, dwi'n credu, neu lettuce dwi wedi rhoi, ond mae gen i cucumber fan hyn, ac hefyd mae pomegranate yn mynd yn dda iawn, ac yn ywedig yn y setiau o'r dwyrain canol,
A so dwi'n rhoi chydig bach o pomegranate, chydig bach o tomatos gwahanol liw, ac un o ffefryn ni sef yr avocado. Allwch chi goginio yr avocado hefyd ar radell i gael o wres cynnes. Yn y saith sydd gennych chi, dwi wedi rhoi saws mintys gyda iogwrt groegaidd i weini gyda fo. Ond y tro hyn, ar gyfer dwi'n weini i ni, dwi wedi defnyddio yr rose harissa yma. Os ydych chi roed wedi defnyddio harissa, mae yn eitha y poeth o ran blas, so byddwch yn ofarus faint chi'n rhoi fewn. A'i gyd ydy yr chilis coch a pupur coch, ac hefyd blas gwahanol spices arno fo. Ac eto, maen nhw'n defnyddio lot o hwn yn Gwlad Groeg ac hefyd yn gwledydd y canolfan, felly da iawn ar gyfer i weini gyda Koftas yma. So dyna ni, mwynhewch, ac dyna yn reset ni am y tro hyn.